Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with Witam wszystkim serdecznie, jesteśmy mater dróg 2020 roku. Czekamy na kolejkę i idziemy na środku i sami zobaczycie co tam się je. Taki razem łapy w górę prosimy, napiszmy komentarz, czy podobało się jak najwięcej filmów. I tutaj jesteśmy na miejscu na Opole, lotowisko.
playing fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into gains. I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, popping off and risking things. Gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain. I just wanna be greatness. I just wanna be greatness.
Szykujemy za obejrzenie mojego filmu. Mam nadzieję, że spodobało się mojego filmu. To taki razem łapy w górę i napisz mi komentarz. Jeśli widzicie filmu, to zapraszamy na komentarz i czekam na was. Co ja zapomniałem? A, najważniejsze otasi oraz zobaczenia. Szykujemy i do zobaczenia na tym odcinku.